Podobnie jak ja, większość z Was zaczynała od kulturystyki. Nieświadomie trenowała swoje ciało, korzystając z zasad Vadera i szkół nowoczesnego bodybuildingu. W naszym kraju sporty sylwetkowe są popularniejsze od trójboju, kettlebell czy nawet kalisteniki, które obecnie rośnie w siłę i goni kulturystykę szybciej niż inne odmiany sportów siłowych. Arnold Schwarzenegger był wzorem dla większości domatorów i miłośników siłowni. Większość pasjonatów kulturystyki napina się w lustrze podobnie jak mistrzowie tego sportu na profesjonalnej scenie. Wiedza jest narzędziem, który na równi z predyspozycjami genetycznymi sprawia, że człowiek efektywnie zmienia swoje ciało, budując masę mięśniową lub redukując tkankę tłuszczową. W końcu mamy możliwość uzyskać kompleksową wiedzę na temat treningu i żywienia dla osób początkujących i średnio zaawansowanych w języku polskim. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji książki. Powiedziałbym, ale już kiedyś tak zaczynałem, że bardzo nietypowa recenzja, ale tak naprawdę to dzisiejsza recenzja jest chyba pierwszą i ostatnią recenzją książki na temat kulturystyki, bo książka Perfect Body jest typową książką dotyczącą tylko i wyłącznie sportów sylwetkowych, tutaj ukierunkowanych na kulturystykę, troszkę fitness, no bo to się w sumie pokrywa obecnie. Zresztą jak spojrzymy sobie na zawodników kulturystyki, jak spojrzymy sobie na gości, którzy w tych takich spodenkach do kolan startują w zawodach, no to oni się niczym nie różnią, tylko tym, że jedni mają spodenki, drudzy spodenek nie mają. Jeden i drugi jest taki skoksowany, dosyć konkretny, więc większej różnicy między kulturystyką a fitnessem teraz nie ma. Jedyne co ich różni to właśnie ta masa mięśniowa, poziom tkanki tłuszczowej i tak dalej. To wszystko jest bardzo podobne. Tak samo elementy treningowe czy odżywianie. No ale dobrze, przejdźmy sobie do samej książki. Powiem Wam, że na rynku tych książek na temat kulturystyki jest sporo. Zanim zacząłem czytać tą książkę i w ogóle wiedziałem, że będę ją recenzował, bo sami tego chcieliście, więc stwierdziłem, no dobra, jak tyle osób chce dowiedzieć się co i jak z tą książką, no bo w sumie jakby nie patrzeć jest to nowość rynkowa, książka jest konkretna, ma ponad 400 stron, więc można powiedzieć, że jest to propozycja już samymi gabarytami zachęcająca do zakupu. Będzie chciała znać czyjąś opinię, między innymi moją, na temat, czy faktycznie warto te 50 zł wydać. No 49 zł to nie jest dużo moim zdaniem za książkę, która oferuje naprawdę dużo wiedzy. Wiedzy ukierunkowanej na osoby dopiero zaczynające trening, ale także średnio zaawansowane. Osoby, które mimo iż wiedzą jak trenować, to ciągle nie zdają sobie sprawy, że trening to nie tylko samo podnoszenie ciężarów, ale także odpowiednia strategia żywieniowa i odpowiednia strategia treningowa, czyli cykle treningowe rozłożone na cały rok i plany treningowe, coś co w tej książce stanowi jej znaczną część. Przepraszam, że tak mrużę oczy, ale strasznie tutaj światło z okna napierdziela. Macie szczęście, bo jakby nie było tego światła, to film by się nagrał strasznie w chujowej jakości. No ale dobra, przechodzimy do samej książki. Jak mówiłem wcześniej, przejrzałem sobie rynek książek kulturystycznych. Co wyszło w ciągu ostatnich 10 lat, co można sobie kupić, można było sobie kupić w ostatnich latach. I powiem Wam, że jeśli chodzi o takie książki na tematy kulturystyczne, które są ukierunkowane na osoby początkujące, no i maksymalnie średnio zaawansowane, albo taki początek zaawansowanych osób, to nie było nic zbyt ciekawego. Prawdę mówiąc, ja oceniam w większości książki po ich gabarytach z tego względu, że celuję w jak największą ilość informacji w jednym miejscu. Im więcej informacji ktoś mi przekazuje w jednej książce, tym jestem bardziej z tego zadowolony. Wszystko mogę, że tak powiem, wchłonąć za jednym razem, zdobyć dużą ilość wiedzy i rozpocząć swoje treningi czy swoje żywienie w prawidłowy sposób. No i tutaj ta książka naprawdę, jeśli chodzi o ilość informacji, nie wiem czy jest liderem, ale jest na samym szczycie, może pierwsza trójka książek, jakie wyszły w języku polskim. No bo w języku angielskim mamy możliwe, że znajdą się jakieś lepsze książki, chociaż moim zdaniem będzie ciężko coś takiego znaleźć, ponieważ tutaj mamy kompleksową książkę, która odpowiada Wam na pytania, jak się żywić, jak trenować, jak prowadzić swoją progresję i co ważne, nie ma tutaj jednej rzeczy, którą możecie, że tak powiem, przewidywać, że na pewno się znajdzie. Chodzi o ćwiczenie. Nie ma czegoś takiego, że uginanie biceps na biceps, jak robić uginanie na biceps. Wyciskanie na klatkę,
jak robić wyciskanie na klatkę. Nie, to nie jest książka z rodzaju encyklopedia, czy tam atlas treningu, atlas ćwiczeń. Nie, to nie jest atlas ćwiczeń, to jest książka, która opowiada o nowoczesnej kulturystyce i fitness oraz tym, jak od strony technicznej się za to zabrać, ale nie od strony technicznej ćwiczeń. Czyli autor tej książki zakłada, że wy już mniej więcej ogarniacie, jak wykonywać niektóre ćwiczenia, dlatego opisuje, robimy takie i takie ćwiczenia w planie i nie ma tutaj znowu rozpisane pół książki na temat ćwiczeń, tylko skupiamy się na planach treningowych, na planach żywieniowych i na dużej ilości informacji. Pierwsza informacja, jaką zdobywamy w tej książce na samym początku, są to progresje treningowe. Coś, co za chwilkę tutaj zobaczycie. Bardzo mi się to spodobało, ponieważ są to progresje także używane w trójboju, także używane w kedlach, czy nawet kalistenice i innych dyscyplinach, które każdy powinien znać. Progresje liniowe, schodkowe. Jest tego naprawdę dosyć dużo i jest nieźle przedstawione w formie tabelek, nawet dla osób ułomnych, które nie ogarniają, tłumaczysz im 10 razy, ni chuja nic nie rozumie z tego, to w tej książce jest to wytłumaczone w taki sposób, zobrazowane w formie tabelek, że każdy z Was połapie się, o co chodzi. Jeśli chodzi o odżywianie, no to jak dobrze wiecie, ja uważam ogólnie kulturystykę współczesną za trochę szkodliwą. Szkodliwą dla naszego zdrowia, z tego względu, że jest taka pogoń za robieniem tej masy. A tak naprawdę człowiek szczupły, czy człowiek ciut grubszy będzie zdrowszy od osoby, która będzie na siłę pakowała w siebie jedzenie, żeby tylko zbudować masę mięśniową za wszelką cenę. Także wiem, że aktywność fizyczna jest ważna, wszystko jest ważne, tak? Jakość jedzenia jest ważna. Ale tu niestety stawianie jest bardzo na ilość. Bardzo mi się nie podoba rozkład produktów spożywczych i makroskładników, jaki jest tu przedstawiony. No dużo rzeczy mi się tu nie podoba, ponieważ nie są to rzeczy prozdrowotne. Ale jeżeli idziecie w kulturystykę i to jest wasz cel, no to nie myślicie o zdrowiu, macie w dupie wasze zdrowie, idziecie w stronę wyników, tak? Więc weźcie sobie to do serca, to co jest przedstawione w tej książce to nie jest kolejna część ukrytych terapii, czy żywienie osób chorych z dietetyki, tylko żywienie kulturysty, gościa, który chce zbudować jak najwięcej masy mięśniowej, czy zredukować jak najwięcej tkanki tłuszczowej, niekoniecznie stawiając na swoje zdrowie. No ale dobrze, żeby nie wyszło, że Adrian hejtuje książkę, bo to ja tylko hejtuję troszkę kwestię odżywiania w tym sporcie, która mi osobiście się nie podoba i uważam ją za niezdrową i tyle. No dobrze, ale przejdźmy do takich pozytywnych rzeczy. Pozytywną rzeczą w tej książce jest na pewno temat, cały rozdział poświęcony regeneracji, motywacji oraz unikaniu kontuzji. To są takie 3 rzeczy, o których wiele początkujących osób zapomina, zaczynając swoje treningi. Od razu myśli, że dobra, wpierdalamy się na ciężary i jemy ile się da, robimy tą masę, tak, i to wszystko pójdzie ok, nie? A później okazuje się, że człowiek nie jest z metalu zrobiony, nie jest niezniszczalny, chłopaki się rozwalają na tych siłowniach i później co? Później nie ma motywacji, żeby wrócić do treningów i cokolwiek ze sobą robić. Znowu się tyje, albo jeszcze bardziej chudnie, zaczynają się kompleksy i po co to wszystko? Także ten element jest bardzo ważny i bardzo dobry w tej książce, tak samo rozgrzewka. Bardzo mi się podoba, że jest tam kompleksowo opisana rozgrzewka, jest wiele ćwiczeń, które sam wykonuję w formie zdjęć, w formie rozpiski, tak samo rozciąganie mamy w formie zdjęć i rozpiski. Więc takie podstawowe elementy początku treningu i końca treningu, chociaż tak naprawdę, jak ktoś mądry powiedział, nie pamiętam kto to był, ale ktoś bardzo mądry, że rozgrzewka i rozciąganie to też trening. Traktujecie to jak trening, nie jako popierdółkę, tylko rozgrzewka jest waszym treningiem. Nie ma rozgrzewki? Niedobrze, to lepiej uważajcie, żeby się nie rozpierdolić na tej siłowni, czy w domu. Co my tutaj jeszcze mamy? Plany treningowe. Jeśli chodzi o plany treningowe, są poruszone tak naprawdę 3 etapy. Pierwszy etap to jest plan treningowy dla osób początkujących, tak zwany pierwszy rok treningowy, w tej książce jest opisany. Kolejny to są nowoczesne etapy treningowe, czyli kulturystyka w formie obecnej. Jak teraz przedstawiają się trendy treningowe w kulturystyce. Jak widzicie, tutaj mam taką drogą książeczkę, którą na pewno kojarzycie. Jest to Arnold Edukacja Kulturysty. Bardzo znana książka, która opisuje mega oldschoolowe, stare plany treningowe. Ja jestem jak najbardziej za nimi, uważam, że one są świetne. Nowoczesne plany kulturystyczne to faktycznie typowa kulturystyka. Arnold to jeszcze bardziej, powiedziałbym, taki trening funkcjonalny z ciężarami, tak? Nie było aż tych izolowanych ćwiczeń tak dużo.
w tej drugiej książce, którą teraz recenzujemy, jest tego troszeczkę więcej, no ale jako kulturyści, jako osoby zainteresowane kulturystyką, wybieracie tą drogę, no i możecie w ten sposób trenować. I trzeci plan treningowy, taki trzeci cykl treningowy, jest dla osób już zaawansowanych, nawet nie średnio zaawansowanych, tylko zaawansowanych, które mają po kilkanaście nawet lat treningu za sobą, szukają progresu, nie mogą go znaleźć. To w tych metodach dla zaawansowanych mają różne kombinowane metody, które uzupełniają trening o serię łączone, gigant serię, super serię. Po prostu chodzi o metody treningowe zwiększające trudność treningu, tak, objętość, żeby zaskoczyć wasze mięśnie. Także tego nie brakuje. No, na 450 stron książki, powiedzmy, chyba 200 stron będzie poświęcona całym planom treningowym. Także na pewno znajdziecie coś dla siebie pod warunkiem, że interesuje was kulturystyka, bo to podkreślam, jeżeli was nie interesuje, czy ta książka jest dla was, ta książka może być ciekawostką dla was, ale jeżeli was nie interesuje kulturystyka, to faktycznie ta książka dla was się nie nadaje, moim zdaniem. Tak myślę, co tu jeszcze powiedzieć. Mam jeden kontrowersyjny temat. Chodzi o zdjęcia. To taka śmieszna sprawa dosyć, bo zdjęcia w tej książce przedstawiają różnych kulturystów i fitnesski. O ile do fitnessek się nie czepiam, do kulturystów mogę się przyczepić. Bo na tyle zdjęć, co tutaj jest, jedno zdjęcie to jest chyba zdjęcie osoby naturalnej. Tylko jedno zdjęcie. Chłopaka, który chyba ektomorfika, który wygląda bardzo dobrze swoją drogą. Super wygląda. Większość dziewczyn by wolała tego ektomorfika od każdego kulturysty na tych zdjęciach. Bo on wygląda jako jedyny normalnie. Normalnie, no tak brzydko trochę powiedziałem, nie obrażając nikogo. A reszta tych gości na zdjęciach, które zresztą tutaj widzicie, wygląda tak mega dopompowanie, nie do końca naturalnie, a niektórzy są uchwyceni w takich pozach, w których nie wyglądają zbyt inteligentnie, powiem tak. Nie obrażając nikogo. Chodzi o to, że sprawiają wrażenie ludzi o takim orzechowym mózgu, którzy za bardzo nie mają pojęcia o niczym innym, tylko podnoszeniu ciężaru w górę i w dół. Nie obrażam tych ludzi, nie znam ich, nie taki jest mój cel. Chodzi o to, że mówię wam o tym, jak ja interpretuję zdjęcia, które widzę. I nie interpretuję ich pozytywnie. Uważam, że osoba początkująca, sięgająca po tą książkę, może mieć złudne wrażenie, że będzie wyglądać tak jak ci panowie na tych zdjęciach, po prostu odżywiając się tak jak jest napisane w tej książce i trenując. A to nie jest prawda. Także to trzeba wiedzieć. Druga sprawa, może odnieść też takie wrażenie z czasem, że ta książka promuje bardziej sterydy i takich gości, którzy są na sterydach i tak trzeba wyglądać, bo to jest perfect body i tak wygląda perfekcyjne ciało. A w innym wypadku wygląda chujowo i już nie jest perfect body. Więc to jest takie moje przemyślenie na ten temat. Oczywiście wy możecie mieć inne, ale ja jestem szczery w każdej swojej recenzji i mówię po prostu o tym, co myślę. Tak? I myślę, że to będzie już wszystko. Wydanie 50 zł na tą lekturę nie jest dużym wydatkiem, zwłaszcza, że widziałem promocję za 39 zł, więc dobrze sobie popatrzcie. Nawet chyba na stronie wydawnictwa AHA jest promocja i można ją kupić za 39 zł. Jeśli nie, no to 49 zł to moim zdaniem bardzo mała kwota, jak na jedną z najlepszych, jeśli nie najlepszą książkę o kulturystyce, nowoczesnej kulturystyce i fitness, wydaną w języku polskim. I jeżeli to jest wasza tematyka, to was interesuje, no to książkę jak najbardziej polecam. Dzięki, że byliście ze mną w tej recenzji, trzymajcie się i cześć.